this is the camera that we use okay สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีไลฟ์กันนะครับกับLangara College นะครับเป็นวิทยาลัยของรัฐจากแคนาดานะครับซึ่งจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับซึ่งวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่อยู่2คนในสตูดิโอนะครับก็มีคุณโทโมะนะครับกับมีคุณแบรดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะคุยกันแค่2คนผมกับโทโมะนะครับเดี๋ยวอาจจะขอให้คุณแบรดเข้ามา say hi นิดนึงนะครับ please come in and just say hi we use this camera Hello, I'm Brad. I'm the director of the global office at Langara College. It's such a pleasure to be here in Thailand. It's my first visit and I'm really enjoying it here. And I hope that we can welcome you to Vancouver and to Langara College. Thank you. Thank you, Brad, and welcome to Thailand. โอเคครับโอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวเราไลฟ์กันนะครับก็สามารถที่จะรับชมได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราไลฟ์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีคำถามส่วนไหนสามารถพิมพ์มาได้นะครับในคอมเมนต์ในทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นหน้าจอแล้วก็ตอบคำถามให้นะครับก็จะเป็น Q&A format นะครับก็ Langara College เป็นวิทยาลัยที่มีหลักสูตรที่น่าสนใจในระดับดิปโลมานะครับ Bachelor Degree ก็มีนะครับรวมถึงpost degree นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเรียนเพื่อเทรนความรู้ทักษะเฉพาะทางเพื่อจบแล้วทำงานหลังเรียนจบแล้วก็ขอ PGWP นะครับเพื่อเราจะเก็บประสบการณ์การทำงานในแคนาดาแล้วก็สมัครขอ PR เนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่อยากไปเรียนปริญญาตรีนะครับสามารถดูหลักสูตร University Transfer ได้นะครับLangaraก็เป็นวิทยาลัยที่มีจำนวนรายวิชาเรียนเปิดสอนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีนักเรียนที่เริ่มต้นเรียนปริญญาตรีนะครับช่วงปี1ปี2กับ Langara แล้วก็ transfer เข้าต่อมหาวิทยาลัยอย่าง UBC Simon Fraser University ได้เป็นจำนวนมากนะครับสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับคุณโทโมะนะครับสำหรับเรื่องของการเรียนต่อแคนาดากับ Langara College ในเมือง Vancouver นะครับ Alright Tomoe could you please help introduce yourself quickly so the audience learn more a bit about you Okay, yeah. Hi everyone. My name is Tomoe.I'm Associate Director of International Marketing, and I actually have been working for Langara College 19 years this November. Yeah. Nice. So if you have any, I'm here to introduce Langara today. We can highlight some programs, and we would like to welcome questions from all of you. All right. While we're still waiting for the questions.I will ask some questions to you first. So this is kind of ritual that we ask. So when we have a visitor, we ask why students may want to consider going to Langara if they want to study in Canada. Yeah. Okay. So first of all, Langara is the public community college.So public community college means that we exist to provide education to Canadian students. And coming to Langara, you will be, we also accept international students, about 6,000 international students, and Canadian students about 15,000 Canadian students. So you can really have a real campus life experience, work studying in Canadian institution. And also one of the reasons that you want to choose Langara is that Langara has location is really good. Right.Yeah, it's center of Vancouver City. So it's like a 15 minutes away by SkyTrain to downtown. There's actually a SkyTrain station called Langara Station too. Yes. Yeah, so location is number one, and we're a public institution, and reputation of Langara. In the local community, Langara is highly regarded. And so anybody know Langara.Yes. So Langara offer university transfer programs for students who are already in high school and would like to do a degree in Canada. Students can study the first 2 years at Langara and then transfer to university, right? And oftentimes I understand
student transfer to UBC and SFU a lot. Can you tell us a bit more about the university transfer program at Langara, how it works? Sure. What are some of the major that student can do? Okay, yeah. So university transfer program is a special sort of system that the British Columbia province provide, and it's like a provincially managed, and an articulation of college courses to university is done by a provincial body. So what we offer in the first and second year courses are exactly same as research universities like University of British Columbia and Simon Fraser University, where University of Victoria courses are exactly the same. And Langara, we offer the largest university transfer program in BC, which means that we offer more courses than any other colleges. And also the location of Langara is very close to UBC. So we send every year the largest number of transfer students to UBC. Right. Okay. So that is the university transfer program for students who want to have a degree in Canada. Then the next question is about more of like professional development programs. Langara offer a number of post-degree and also a diploma program level for students who want to do career development programs. What are some of the popular programs that Langara has to offer for this group of students? Okay, so for undergraduate level diploma programs, what is really popular is design formation program, early childhood education program, of course, business diploma programs, which is business management, marketing management, accounting, financial management, and tech industry is quite big in Vancouver. So computer studies diploma is very popular. Some students want to do humanities area like social service workers, education assistant program, and earlier I already said ECE programs. Right. Those are popular for undergraduate level. But for students who already have a degree completed in Thailand, they can always come to our post-degree diploma programs. Right. And post-degree level at Langara is always 2 years. Yeah, so that you can be eligible to apply for a 3-year post-graduation work permit. For post-degree, popular ones are business admin programs, marketing management, web and mobile, design and development programs, supply chain, and also nursing practice in Canada. But this nursing practicing Canada is for those who already study nurse or was a nurse in foreign country like Thailand, right? To be a registered nurse in Canada. All right. I think we talk a lot. I'll just sum up in Thai language quickly. ก็จริงๆแล้ว Langara College นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะมี University Transfer Program นะครับคือหลักสูตรที่เรียกได้ว่าเป็นการเรียนเก็บหน่วยกิตในช่วงปี 1 ปี 2 นะครับเหมือนกับการที่เราเรียนใน Research University นะครับในค่าเรียนที่ประหยัดกว่านะครับแต่คุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกันหลายๆครั้งคนที่สอนใน Langara College นะครับก็สอนในมหาวิทยาลัยด้วยเนาะเราสามารถเรียนเก็บหน่วยกิตช่วงปี 1 ปี 2 ของปริญญาตรีนะครับแล้วก็ transfer ไปต่อมหาวิทยาลัยอย่าง SFU นะครับ Simon Fraser University หรือ UBC นะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงนะเพื่อจบป.ตรีใช่ไหมครับอีกกลุ่มนึงก็คือสำหรับบุคคลที่ทำงานแล้วนะครับมีป.ตรีแล้วอยากจะเรียนต่อที่ Vancouver แคนาดาเนาะเพื่อที่เราจะพัฒนาความรู้หรือทักษะเฉพาะทางในการทำงานในอาชีพต่างๆนะครับก็มีทั้งระดับดิโพลมานะครับที่เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก early childhood business ต่างๆเช่น business management นะครับ marketing management accounting นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับที่ Langara เรียกว่าเป็นหลักสูตร post degree diploma เป็นหลักสูตร2 ปีนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับก็คือหลักสูตรที่เรียนด้าน
Web and Mobile Development แล้วก็ Design นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่าง Development กับ Design นะครับเพราะว่า Vancouver เองเนี่ยเป็น Tech Industry อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราเรียนจบด้านการพัฒนาแล้วก็ออกแบบเว็บไซต์กับ Mobile App มานะครับเรามีงานที่ต้องการอยู่แล้วนะครับมากๆเลยนะครับในย่านเมือง Vancouver เนอะรวมถึงด้าน Logistics and Supply Chain ด้าน Data Analytics นะครับรวมถึงหลักสูตรที่เป็นเรื่องของnursing นะครับสำหรับใครที่อยากจบปตรีแล้วหรือเป็น nurse ในไทยอยู่แล้วอยากจะไปเรียนเพื่อเราจะ convert แล้วก็ขอ license ในการเป็นพยาบาลที่นู่นเนี่ยเป็น RN นะครับ right the post degree in nursing it lead to RN right okay you still have to do the exam ก็จำเป็นต้องทำ test นะครับแต่ว่าจะช่วยเตรียมพร้อมให้เราเป็น register nurse ในแคนาดาได้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ alright we talk about the program highlight we talk about the why Langara already next part of the question maybe you can talk a bit more about tuition fee per year in general and some of the admission requirement okay so let's break it down to undergraduate level and post-degree level right. so undergraduate level average tuition fee is about $18,000 and most of the program you have to have a high school diploma plus English proficiency. English proficiency level is about IELTS 6.5 overall right. for the undergrad. And some programs have a program specific requirements. Like for example, ECE requires 20 hours of a volunteer. If you want to apply for design or 2D, 3D animations, you have to have a portfolio. So we have over like 70 programs. So please ask Kampon for each program requirements. For post-degree diploma programs, you have to have a degree. This degree can be in any discipline. So if you want to apply for a business, your degree doesn't need to be related to business. Right. Yeah, or web and mobile, you don't have to have a computer science degree. Again, tuition fee for post-degree programs quite reasonable. It's about average is 12 to 13,000 a year. So which is very affordable comparing to other public institutions in the area. Yeah, so that is one of the reasons why our post-degree diploma programs are very popular, quickly fills up. And post-degree diploma's English proficiency requirement is IELTS 6.5, no band less than 6. But the good news is we also accept Duolingo English test 110. Right. So that is my follow-up question. You still accept Duolingo English test 110? Yes. For both most of the undergrad diploma and also the post-degree diploma, Yes. correct? Yeah. โอเคครับก็จริงๆแล้วอีกอันนึงที่อยากจะทำให้ Langara College น่าสนใจนะก็คือเรื่องของtuition fee นะครับพูดถึง tuition fee ก่อนถ้าเทียบกับ public college อื่นๆในย่านเมือง Vancouver เนี่ยLangara College มีค่าเรียนในอัตราที่ค่อนข้าง affordable นะครับหรือว่าอัตราที่เข้าถึงได้นะครับเทียบกับ public college หลายๆที่นะครับแล้วก็ตัว admission requirement หลักๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูโปรแกรมการเรียนระดับไหนนะถ้าเป็นโปรแกรมการเรียนระดับ undergrad diploma ครับหมายความว่าdiploma level เนี่ยก็อาจจะต้องขั้นต่ำเนี่ยจบม.ปลายแล้วนะครับแต่ว่าแต่ละโปรแกรมก็อาจจะมีเงื่อนไขในการสมัครที่แตกต่างกันนอกเหนือจากว่าจบม.ปลายแล้วก็มีผลภาษาก็ต้องดูเป็นรายโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงถ้าเราจะเรียนระดับ post degree นะครับก็ต้องมีวุฒิป.ตรีหรือจบป.ตรีแล้วเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็มีผลภาษาเหมือนกันซึ่ง IELTS ก็ใช้ได้ทั้ง2ระดับนะครับกับถ้าเราจะเรียนถ้าเราจะไม่สอบ IELTS นะครับก็ใช้ผล Duolingo English Test ได้นะครับซึ่ง Duolingo English Test ปัจจุบัน Langara รับอยู่ที่110คะแนนนะครับในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังจะคงรับ Duolingo English Test ต่อไปนะครับ alright so some of the admission tips when students should prepare to apply to Langara if they are interested in applying to Langara Okay.
again undergrad and then postgrad. Right. Undergrad, we have a lot of capacity, so we can accept applications maybe because the study permit processing takes 4 months or so maybe up to 4 months prior to the start date. Postgrad, it's very popular, limited enrollments, and our cohort size is small, so you have to apply maybe 10 to 8 months prior to the start date. Right. พูดถึงระยะเวลานะครับบางครั้งเราได้ยินคำถามบ่อยๆนะถ้าอยากจะสมัครเรียนลังการาต้องสมัครเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นระดับ Undergrad เช่น Diploma นะครับก็สมัครให้ทันเพื่อได้ LOA มาสำหรับการยื่นขอ Study Permit ซึ่งการยื่นขอ Study Permit เนี่ยเราควรเต็มเวลาในการเตรียมเอกสารสักเดือนนึงเต็มเวลารอผลวีซ่าสัก 3-4 เดือนแต่บางครั้งก็ออกเร็วกว่านั้นนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยสัก 4-5 เดือนหรือเป็นไปได้สัก6เดือนก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยกำลังดีนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดเป็น Post Degree Diploma Program นะครับโปรแกรมส่วนใหญ่จะเป็น first qualified first accepted เนอะหมายความว่าถ้าเรามีคุณสมบัติตามเกณฑ์เราสมัครไปถ้าที่นั่งมันยังมีเนี่ยเขาก็จะตอบรับเราดังนั้นมันต้องดูด้วยว่าเราสมัครได้เร็วแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่นั่งมีจำกัดคนอยากสมัครเยอะเนอะดังนั้นเนี่ยโปรแกรมมันก็จะเต็มไว้ที่โทโมะเขาบอกก็คือสมัครเมื่อโปรแกรมเปิดนะครับให้เร็วที่สุดสักประมาณ 10-11 เดือนก่อนที่แบบเราจะไปเรียนนะครับดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้านะครับแล้วก็สมัครในการที่จะสมัครไว้ล่วงหน้านะเพื่อให้ได้ที่นั่งให้ทันเวลาสำหรับการที่จะแบบไม่ต้องติด waiting list นะครับ Okay, next part of the question. What if students do not have the English proficiency? What they can do if they really want to go to Langara programs? Can you talk a bit about the LEAP program? So we have an ESL program offered on our campus. It is called Langara English for Academic Purposes, and we call it LEAP, LEAP program. So student can start ESL program on campus, LEAP program on campus, and then try to move on to regular studies program. And LEAP program, it is well known for everyone that it is very rigorous program and intensive. You have to study hard. But you will learn not only, you will improve not only English proficiency, but you will gain a lot of academic skills that you need in the current Canadian classroom. So graduates of a LEAP is very prepared to for the Canadian classroom. And if you want to apply for LEAP, we have 9 levels, and each level is 7 weeks long. Minimum intake is 2 sessions. So, and then if you pay for LEAP program for 2 sessions, and you choose one of a regular studies program, we can give 3-year conditional admission. ก็จริงๆแล้วสำหรับใครที่ผลภาษายังไม่ถึงเกณฑ์นะครับก็มีลังก็ได้เปิดสอน LEAP โปรแกรมเป็นโปรแกรมการเรียนภาษาอังกฤษกับวิทยาลัยนั่นเองนะครับก็มีทั้งหมด8ระดับนะครับเราก็สามารถสมัครไปได้แต่ว่าจะรู้ว่าเราอยู่ระดับไหนก็ต้องทำผล placement test อีกทีนึงนะครับแต่ว่าเรียนจบแล้วเราก็ใช้ผลตรงนี้แทน IELTS หรือ TOEFL ในการที่จะเข้าเรียน academic โปรแกรมที่ลังการาได้เลยนะครับ I understand it is an intensive course but honestly, I think for myself, personal opinion, if they do intensive training, they have good foundations. When they do go through the academic programs, also when they work in the future, they will be very capable of doing those things successfully, right? Yeah. So that is something that they will get from study intensively. เพราะจริงๆแล้วการเรียนภาษาอังกฤษกับวิทยาลัยของรัฐอย่างลังการามันอาจจะขึ้นชื่อเรื่องการเรียนหนักแล้วก็เรียนเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับมันเนาะเราก็จะได้อะไรจากมันมาเยอะเหมือนกันนะครับเวลาที่เราเรียนต่อก็จะไม่มีปัญหาแล้วมองไปไกลๆเผื่ออนาคตถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีนะครับเวลาเราเข้าไปทำงานทำกับ Canadian ทำกับ international student จากหลากหลายประเทศเนี่ยเราก็จะมีความพร้อมในการใช้ภาษามากๆแล้วก็จะทำได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าภาษาจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเรานะครับ
All right. So we talk about this thing already, and I just want to mention if there are questions. ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะครับพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับโทมิตอบให้โทโมตอบให้นะครับเกี่ยวกับการเรียนที่แคนาดาเกี่ยวกับแวนคูเวอร์เกี่ยวกับการสมัครเรียนลังการาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆสามารถพิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวเราช่วยกันตอบให้นะครับยังมีเวลานะครับ Okay, so I think we asked about those part about Langara. Sure. Another aspect of people who are interested in going to Canada and study, they may also be interested in working, so that they can maybe earn while they are studying for their own pocket money or personal expenses. And maybe we can talk about this part first, because we talked about it before we got into here, that there are very high demand for people to work. Can you share with us a bit about situation in Vancouver now in terms of job employment for students who are going to work while they study? Yeah. So Canada is facing labor shortage. It's very serious. Like I came here, I left Canada 2 days ago, but I have noticed that everywhere I go, there is a help wanted signs. So we really need to, like Canada cannot really sustain the economy if more people need to come and work. So international students, it's quite easy to find a part-time work, and an international student can work on campus as well as off campus. So there's a lot of jobs available on campus, but if you want to work outside of the campus, you can work outside of campus as well. And do you want to talk about IRCC change? Maybe I'll talk a bit about the basic information that is not during the exam period like this, and then we can elaborate a bit more on that. Okay. Yeah. I'll do it in Thai first. ก็จริงๆแล้วหลายๆคนนะครับที่กำลังพิจารณาเรื่องไปเรียนที่แคนาดาเนาะเราก็อยากที่จะทำงานระหว่างเรียนเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยมีเงินเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวใช่ไหมครับเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้เนี่ยระหว่างที่เราเรียนในแคนาดานะครับโดยเฉพาะการเรียนในระดับ academic program ไม่ใช่ช่วงที่เรียนภาษาเนี่ยเราทำงานได้ในช่วงเวลาปกตินะครับปกติแล้ว study permit เราจะให้ทำงานได้สัปดาห์ละ20ชั่วโมงปิดเทอมทำได้40ชั่วโมงนะครับทีนี้เนี่ยล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับ IRCC มีอัปเดตออกมาว่าการที่เราคนที่อยู่ในแคนาดาอยู่แล้วสมัคร study permit ไปก่อนวันที่7ตุลาแล้วนะครับหรือว่าเรากำลังรอผลเนาะถ้าได้ study permit มาแล้วไปแคนาดาเนี่ยในช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ยจะทำงานระหว่างเรียนได้โดยที่ไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับว่าจะห้ามเกินสัปดาห์ละ20ชั่วโมงนะครับก็เป็นอันนึงที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่ามันมีความต้องการหรือว่า shortage ใน labor market มากๆนะครับเพราะว่าเจตนาของการประกาศนี้ออกมาเพราะว่าเขาบอกเลยว่าแคนาดาเนี่ยต้องการคนนะครับเพื่อที่จะทำงานในแคนาดานะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะประกาศยกเลิกการที่กำหนดลิมิตไว้ว่าสัปดาห์ละ20ชั่วโมงให้เราทำงานได้นะครับสิ่งที่โทโมะพูดมาก็สอดคล้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนมันมี help sign ตามร้านต่างๆนะว่าเขาต้องร้านต่างๆเนี่ยต้องการคนมาช่วยทำงานนะครับเพราะว่าเขามีคนไม่พอในการที่จะเปิดร้านให้บริการคนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแล้วกันพวกค่าแรงเรื่องสิ่งที่เราอาจจะต้องระวังถ้าเราจะไปทำงานในแคนาดา so maybe you talk a bit about minimum wage maybe you talk a bit about okay although this period of given time there is an exemption maybe we need to remind them that they cannot still focus on work just enough so that they can get rich, right? Their priority is still studying, but we talk a bit about the shortage in the labor. But I'm just curious, maybe some of the audience have question too. What is the minimum wage now? Yeah, you read my mind. I wasn't sure exact minimum wage, but I just checked. So minimum wage right now in Canada is British Columbia province, where Vancouver is $15.65. Yeah, so it is minimum. So any jobs that you get is
either minimum or above. And a lot of our students earn more than minimum. And so maybe I would say $17 to $20 an hour. But I really wanted to focus here that don't try to find a part-time job right away. So when you start your program, make sure that you can handle your course load. And beginning of the term and the midterm and the final term, your workload is very different. So I usually recommend students to work minimum in the first term. And if you know the cycle of how busy you get, then increase the hour. Yeah. That is a good point. Also, we talk about these tips. We also need to tell them that with this period of given time, like we mentioned, they still need to focus on studying. Otherwise, they may not achieve the intended goal, right? Which is to graduate and then get employed after graduation, if that is the case. ก็จริงๆแล้วค่าแรงขั้นต่ำนะครับ I will just sum this up in Thai first. ก็ค่าแรงขั้นต่ำในเรียกว่าจังหวัดแล้วกันครับ British Columbia อยู่ที่ประมาณ15 กว่าเหรียญเนาะแล้วก็ช่วงเวลาปกติก็ทำได้สัปดาห์ละ20 ชั่วโมงในช่วงที่ยังเปิดเรียนอยู่แต่ช่วงนี้มันมี extension นะครับก็คือทำได้ไม่จำกัดชั่วโมงในช่วงที่ไม่ว่าจะเปิดเรียนหรือปิดเรียนนะครับแต่ทีเนี้ยทิปสำหรับนักเรียนต่างชาติที่เพิ่งไปใหม่ก็คือในช่วงเทอมแรกๆที่ไปเปิดเรียนเนี่ยเราอาจจะยังต้องปรับตัวทั้งเรื่องเรียนและเรื่องต่างๆก็พยายามทำโดยที่ทำแบบขั้นต่ำเนอะให้เราพอจะรู้ schedule รู้ routine ของเราแล้วพอเราจะรู้ว่ากิจกรรมชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงปรับตัวทางสังคมการเดินทางการเรียนต่างๆได้แล้วเนี่ยเราค่อยเพิ่มชั่วโมงทำงานนะครับให้มันแบบเท่าที่เราสามารถจะจัดการได้แต่ต้องอย่าลืมว่าวัตถุประสงค์หรือว่าความตั้งใจหลักของเราในการไปเรียนแคนาดาก็คือการไปเรียนเพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของเราแล้วก็จบให้ได้ใช่ไหมดังนั้นอย่าทำงานเยอะจนลืมไปเรียนแล้วก็มีผลต่อวีซ่าหรือ permit ของเราเพื่อเราจะได้ graduate ได้แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการที่ขอใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบแล้วก็นำไปสู่การขอสถานะ PR ได้สำหรับใครที่สนใจไปแคนาดาด้วยวัตถุประสงค์นี้นะครับ Alright, I think we talk about working while studying. Then we might need to talk a bit more about jobs employment after graduation. Because we've been talking about BC plan for labor that there are certain sector and actually many sector have a very high shortage in the works force, right? What are some of the popular or demanded workforce in particular like BC or Vancouver? Yeah, so tech industry is big in BC. So tech industry always finding talents, and also healthcare, as well as pretty much any industries are So I understand ECE program certainly will lead to a very high graduation employment rate tech industry because we have BC tech program, right? Where company need people who have tech skills. But health science, like you mentioned, which Langara has registered massage therapy, nursing for people who already have nursing degree. But program like business, it also skill set and knowledge that can apply across industry, right? ก็จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องงานใน BC หรือใน Vancouver BC นะครับหรือว่านอก Vancouver ออกไปเนี่ยมันก็มีอุตสาหกรรมต่างๆที่ต้องการคนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้าน IT นะครับด้าน Information Technology นะครับซึ่งLangaraก็มี post degree ด้าน Web and Mobile App นะครับ Data Analytics รวมถึงด้าน Bioinformatics ก็เป็นวุฒิปตรีที่น่าสนใจนะครับคือเรียนเกี่ยวข้องกับชีวะกับเรื่องของ IT ผสมกันเนาะก็เป็นศาสตร์ใหม่ที่ค่อนข้าง on demand แล้วก็มีความเฉพาะทางนะครับแล้วก็ตัว Health Science นะครับมีเรียนเป็นบุคคลที่มีไลเซนส์ในการให้บริการด้านกายภาพบำบัดนะครับหรือว่าดูแลเรื่องกายภาพบำบัด Registered Massage Therapy ก็เป็นอันที่น่าสนใจรวมถึง Nursing นะครับสำหรับคนที่มีbackground มีวุฒิมีประสบการณ์ด้าน Nurse จากไทยอยู่แล้วก็ไป
ไปเรียนเพื่อจะได้เป็น RN ในแคนาดาได้นะครับแล้วก็business เองจริงๆเป็นโปรแกรมที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมเฉพาะนะแต่ว่า business เนี่ยไม่ว่าจะเป็น management เป็น marketing หรือว่า logistics supply chain หรืออื่นๆเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเราเรียนเราจบเราจะไปทำงานในอุตสาหกรรมไหนก็ได้เพราะมันเป็นสกิลเซ็ตที่ต้องใช้ในทุกอุตสาหกรรมเนาะในการที่จะบริหารจัดการทำการตลาดดูเรื่องการเงินดูเรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค I'm trying to see there is really no question but sorry I forgot one thing one industry which is film and game production right. so in North America Vancouver is the third largest film production city next to LA and New York. So there's a lot of like a production company exists in Vancouver. So it's like related to our program, 2D animation, 3D animation, film arts program. So these will be the very good choice if you are really interested in animation or film production อีกอุตสาหกรรมนึงที่ค่อนข้างใหญ่ในวันพุธก็คือเรื่องอุตสาหกรรมด้านเกมนะครับด้านแอนิเมชันนะครับด้านมีเดียนะครับซึ่งLangaraก็มีโปรแกรมอย่างที่โทโมะเขาพูดถึงเปิดสอนให้เราไปเรียนนะครับแล้วก็จบมาอุตสาหกรรมพวกนี้มีความต้องการสูงมากๆอยู่แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับโอเค let's see I'm done with my list of questions. But are there any specific tips or suggestions that you might want to share with Thai students in general that might be interested in studying in Canada? Okay, so if you are really thinking, you are still trying to debate whether to go to Canada or as other destination like US, Australia, UK. The one of the attractive point for Canada is work opportunities. Right. Of course, you can work during studies or break time full time, or after graduation you can stay and work for 3 years. And another thing related to that is that Canada's immigration policy is most flexible compared to those countries that I mentioned. So that's one of the attractiveness. And also quality of education. Canada's schools that the Canadian goes is usually a public school. Right. So if you choose to go to public school, and there are some mandate that the public institution needs to follow, and so quality of education across the Canada is very high. ก็จริงๆแล้วพูดถึงใครที่อาจจะยังพิจารณาตัวเลือกหลายๆประเทศนะแคนาดาผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสการทำงานระหว่างเรียนนโยบายด้านผู้อพยพในการที่จะทำงานหลังเรียนจบหรือย้ายถิ่นฐานได้นะครับเพื่อจะไปอยู่ต่างประเทศถาวรเนาะเก็บประสบการณ์พัฒนาโอกาสให้อาชีพทางอาชีพกับเรานะครับเปิดรับคนต่างชาติมากๆนะครับรวมถึงเรื่องของคุณภาพด้านการศึกษานะครับถ้าเราดูสถานศึกษาที่เป็น public institution อย่างLangaraนะครับก็มีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันกับ public institution อื่นๆในจังหวัดต่างๆทั่วแคนาดานะเพราะว่าสถานศึกษาของรัฐพวกนี้เนี่ยจะทำตามระเบียบแล้วก็มาตรฐานเกณฑ์ข้อกำหนดต่างๆของรัฐบาลนะดังนั้นก็จะต้องทำให้มันมีคุณภาพที่ถึงเกณฑ์ให้ได้นะครับ Yeah, talking about this part of the question in terms of the quality, I'm just asking on behalf of people who are learning about college in Canada, particularly like Langara. Who are the teachers at Langara? Like, are they people in the fields? Are they people who also work and teach in university? Can you just kind of give a general scope of who are the instructor and teacher at college like Langara? Okay. Yeah. So for career programs, like diploma programs in the under and post-degree level, it's usually the industry specialist. So the people who are already working in an industry and coming to our school to teach. And of course, they have undergrad and master's program, master's degree
minimal, Right. and so they can they can teach you the most updated skills that are needed in the industry. And the undergraduate level of the courses are instructors have at least a master's degree, or some of them has doctorate degree, and they teach university. Like for example, they teach courses at university or Simon Fraser University as well as Langara. Yeah. So we do have a high like a quality of a standard hiring as an instructor. ก็จริงๆแล้วเราพูดถึง college เนอะเราก็จะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันครับเพราะว่ามันอาจจะมีการรับรู้ที่แตกต่างจากวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับเวลาเราพูดถึงวิทยาลัย public institution อย่างเช่นที่ลังการาเนี่ยเราพูดถึงโปรแกรมการเรียนที่เป็น professional development หมายถึงว่าเรียนเป็นวิชาชีพนะครับ diploma โปรแกรมหรือ post degree diploma อะไรแบบนี้ครับบุคคลที่สอนจะเป็นบุคคลที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆอยู่แล้วนะครับมีประสบการณ์มี connection นะครับซึ่งสำคัญมากๆในการช่วยหางานหลังเรียนจบนะเพื่อที่จะทำให้เรามีความรู้ความสามารถที่มันเป็นปัจจุบันสำหรับจบไปแล้วเนี่ยทำงานได้เลยนะพร้อมที่จะทำงานในด้านนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ลังการามีนะครับในเรื่องของบุคลากรที่จะช่วยสอนเรานะให้มีความรู้ความสามารถที่เป็นปัจจุบันนะครับมีมาตรฐานนะครับแล้วก็ช่วยสร้าง connection กับ industry นั้นๆให้เราไปทำงานได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าuniversity transfer แล้วกันก็คือเรียนเก็บหน่วยกิตช่วงปี1ปี2ของปริญญาตรีเนี่ยผู้สอนหลายๆครั้งนะครับขั้นต่ำเนี่ยต้องมีวุฒิป.โทนะครับแล้วก็ผู้สอนหลายๆครั้งสอนที่มหาวิทยาลัยด้วยอย่างที่โทโมบอกนะครับสอนใน Simon Fraser University UBC นะครับแล้วก็สอนที่ลังการาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสงสัยเรื่องคุณภาพนะครับเป็นมาตรฐานที่เราสามารถที่จะวางใจได้แล้วกันนะครับในการที่เป็น public institution ด้วยผู้สอนก็สอนในมหาลัยต่างๆด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะครับโอเค I think that helped I'm just trying to help the audience to understand also about college public college or community college in Canada because the concept of college in Canada and Thailand are different right for people who live there in Canada in Vancouver usually what are their perception about community college Okay, so because we in British Columbia community colleges offer university transferable program, especially Langara is we have a 23,000 students in the year. 60% of the students are in the university transfer program. So we were perceived as like a 2-year university sort of. More of like a stepping stone to UBC. That's one of the perception that the local community has. And also, we are community college, so we have to provide the skills that the community needs. So we're both like a as institution of like a university transfer institution and 2-year university type of image that the student has, plus providing a career preparation for community. ก็จริงๆแล้วอาจจะเสริมอีกทีนึงหรือย้ำอีกทีนึงก็พอลังการาเป็น community college ที่เปิดสอน2 track แบบนี้ครับมันก็จะมีการรับรู้นะว่าส่วนหนึ่งคนที่ไปเรียนลังการาเนี่ยคือเรียนเพื่อเข้าต่อมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นไปได้ครับคนที่เลือกเรียนใน community college เพื่อต่อ SFU UBC เป็นไปได้ที่เขาอยากจะประหยัดค่าเรียนเป็นไปได้ที่เขาอยากจะอยู่ใน community college ที่ class size เนี่ยมันเล็กกว่าในมหาลัยเนาะใกล้บ้านกว่า class size เล็กกว่าค่าเรียนประหยัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสให้เราทำอะไรได้มากกว่าเพราะว่าไม่ต้องแข่งกับคนที่เยอะเกินไปเริ่มต้นใน college ก่อนแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยซึ่งคุณภาพใกล้เคียงกันกับการที่หรือแทบจะเป็นเหมือนกันเลยกับการที่ไปเรียนในมหาลัยใช่ไหมครับเพราะว่าผู้สอนก็สอนในมหาลัยด้วยหลักสูตรก็เป็นไปตามภาครัฐหน่วยวิชาเรียนก็สอดคล้องกับมหาวิทยาลัยที่เป็น research university เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากไปเรียนทักษะเฉพาะทางเป็น diploma post degree diploma เขาก็มีบุคลากรที่เป็น expert ในด้านนั้นๆนะครับสอนที่สามารถที่จะสอนให้เรามีความรู้ความสามารถไปทำงานในสายงานนั้นๆได้นะครับก็อันนี้อยากให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ college ในแคนาดามากขึ้นโดยเฉพาะที่ลังการา college นะครับวันนี้ง่ายมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครมีคำถามมีอะไรจริงๆถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยว
ผมเอาขึ้นมาแล้วก็ให้โทโมะช่วยตอบให้นะครับจริงๆเราก็ cover กันไปแล้วเรื่องทำไมต้อง Langara นะครับเรื่องของโปรแกรมการเรียนที่ Langara นะครับเรื่องของ admission ค่าเรียนนะครับแล้วก็การทำงานในแคนาดานะครับซึ่งเราได้อัปเดตกันไปหลายๆเรื่องแต่ถ้าเกิดใครฟังแล้วฟังไม่ทันหรืออยากให้เราตอบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ถามมาในแชทได้นะครับ Okay, let's see if there will be more comment, but we have already covered a number of topics that I think it is really helpful. Good. Hold on. Yeah, it seemed to be very quiet. But มีใครมีคำถามอะไรไหมครับที่อยากจะถามโจโมหรือถามผมก็ได้นะครับสามารถพิมพ์มาในแชทบ็อกซ์ได้นะครับหรือว่ามีคนพิมพ์มาแล้วแต่ผมไม่เห็นน่าจะยังไม่มีโอเค let's see if there are any questions. I run off the list of questions. So. Okay. Yeah. So, any news, any update that Langara may have? I think I saw a quick announcement we forgot to ask in e-news about scholarships. Okay. Scholarships, we only for entrance scholarships for only a undergraduate level of a programs. The amount of a scholarship is $5,000, and you have to. We have a criteria for high GPA plus IELTS 7. 7, Yeah, and also maybe it will be helpful if you can submit the personal statements and so on. Yeah. That is for bachelor or also diploma program? Yes, both. Oh, okay. Yeah. And a post-degree, we don't have an entrance scholarship, but we have a merit-based scholarship. If you do well in the program, yeah, you can try to apply for scholarships. ก็อาชีพที่เราพูดถึงเวลาเราถามคนหรือเราศึกษาข้อมูลนะมันจะมี2ประเภทนะ entrance ก็คือสมัครณจุดที่เราสมัครเรียนหรือหลังจากได้รับการตอบรับสมัครเรียนแล้วนะครับนี่เรียกว่า entrance scholarship ปัจจุบันLangaraเพิ่งเปิดใหม่นะครับสำหรับ diploma หรือ bachelor degree program นะครับแต่ว่าต้องมี IELTS 7.0 GPA ต้องสูงและอาจจะต้องเขียน statement เพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็น post degree นะครับโปรแกรมเนี่ยก็ไม่มี entrance scholarship แต่ไปเรียนแล้วถ้าเรามีผลการเรียนมีหน่วยกิตแล้วเราสามารถสมัคร merit based scholarship ได้นะครับก็คือผลการเรียนเราดีถึงเกณฑ์เราก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนลดหย่อนค่าเล่าเรียนนะครับผมถ้าเป็นในส่วนของcurrent student scholarship ก็คือต้องเรียนอยู่แล้วก็มีหน่วยกิตส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมถึงจะสามารถสมัครได้ Okay, I have a question. How about support services that Langara has when students consider or have already decided to go to study at Langara? They may be nervous, they may not know what they need to do with classes, how they're gonna get adjusted. What are some of the services that Langara has to support students? So accepted student, I just gonna talk about regular studies. Sure. Accepted students, they have to choose courses maybe 2 months prior to the course start date. And for post-degree and career programs, courses are set, so you know what courses to choose. But for university transfer, it's all depending on which university you want to go to, what major you want to study. Some students not really know what major to study, so you have to have a counseling from our student services team and decide what courses to register. So course registration, we provide a lot of help. And also preparing for your departure, you have to know a lot of things. So for example, how to cope with homesickness or how to adjust the culture, and also things that you need, like for example, insurance. Right. Yeah, so what type of insurance you need before you will be eligible to get the provincial insurance, and so on, and housing, and so all these preparation
right now we are providing online session. So of course, website has a lot of information, but we have a series of webinars that we invite students to attend. Yeah. ก็จริงๆแล้วหลายๆครั้งเราจะไปเรียนในแคนาดาหรือเรียนต่างประเทศเนี่ยเราก็มีถามนะว่าถ้าเราโฮมซิกเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างก่อนเริ่มเรียนเราจะปรับตัวยังไงใช่ไหมครับลังการ่าก็เป็นวิทยาลัยที่มีเซสชั่นในการจัดให้ข้อมูลเตรียมตัวเราก่อนเดินทางแนะนำเรื่องประกันแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับรวมถึงไปเรียนแล้วนะครับเราอยากที่จะปรึกษาเรื่องการลงทะเบียนเรียนเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับเรื่องของการหางานเลยครับเขาก็มี workforce department ที่จะคอยช่วยแนะนำเราในเรื่องของการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานเรื่องของการทำเรซูเม่อะไรพวกนี้ก็มี I'm just talking about also the career support services ก็มีบริการให้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับนักเรียนที่ไปลังกาส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆที่เราได้คุยแล้วก็ได้ส่งไปนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับในส่วนของการปรับตัวนะครับแต่ว่าทุกคนไปมันก็ต้องมีความท้าทายหลายๆอย่างบางอย่างเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นไม่ว่าเป็นเรื่องที่พักเรื่องไหนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะovercome มันได้ด้วย support ต่างๆแล้วก็ด้วยการที่เราremind ตัวเองได้นะว่าเรามาในต่างประเทศเพราะว่าเรามีเป้าหมายเราก็อยากทำให้สำเร็จนะครับถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรวิทยาลัยก็มี resources ต่างๆที่จะให้เราเดินเข้าไปหาขอความช่วยเหลือหรือสอบถามได้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจไปเรียนในแคนาดาโดยเฉพาะย่านเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยลังการ่าก็มีเปิดสอนหลักสูตรค่อนข้างหลากหลายสำหรับคนที่อยากเรียนเพื่อต่อปอตรีอยากเรียนเพื่อพัฒนาไปทำงานนะครับทั้งในระดับดิโพลมากับโพสต์ดีกรีนะครับก็มีค่าเราเรียนที่ค่อนข้างประหยัดคลาสเรียนที่ไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็บริการครบวงจรนะครับสำหรับใครที่อยากไปเรียน Public Institution ที่เรียนจบแล้วขอใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบแล้วก็อาจจะรวมถึงโอกาสในการที่เราจะขอ PR เพื่อย้ายถิ่นฐานนะครับก็เป็นพาร์ทหนึ่งที่อาจจะตอบโจทย์ของเรานะครับ Alright, I think we cover good information, all aspects related to study in Canada, in Vancouver, what Langara has to offer. I just want to thank for your time visiting us and also helping to answer the question. I'm not really sure if you have anything else to add. Yeah, so about accommodation. Oh yes, okay. Accommodation. Unfortunately, Langara, we have a big campus, but we don't have our on-campus residence. So, but the Langara, we have a homestay office inside of Langara Global Office. So we do praise students for homestay, and our homestay actually have a big cooperation. We actually praise not only the Langara student, we work with Vancouver School Board, Burnaby School Board as well. So we have a lot of homestay that families that in the database. But this pandemic caused a lot of issue in homestay placements. Yeah, so please apply if you need a homestay service, please apply early. And but I usually recommend students to use homestay because it's probably the most reasonable way to live in Vancouver and a safe place. And it's hard to find accommodation before you go to Vancouver. So I think why don't you take advantage of a homestay? You don't have to cook. You can get it's 3 meals included. The price is $1,050 $1,050 a month, and you will get the private room and English speaking environment. And I think it's very safe and the smart way of living until you get used to Vancouver and finding other places. Yeah, I agree. Living with host family is very good choice. It is a very good choice for adjustment purposes and also the cost of it. You get private room, affordable cost. There are people who help you feel a bit more like home. You can get started to adjust and then you can move on. One quick question on this though.
if they're already like an adult do you think it's still a good idea or it's still possible for them to live with a host family? Oh yeah, it's good idea. You still don't know like a Canadian, you can learn Canadian way of living. Like when I was a student, I was in the same homestay for 2 years. Yeah, so I kind of learned how typical Canadian family live, and I still remember I was quite surprised. Host father, how much of housekeeping chores he did, because sorry, I'm originally from Japan. My father didn't contribute at all, but anyways, that was, and also all those holidays that statutory holidays that we have, Easter to Thanksgiving to Halloween, and those were very educational for me. So and then there's always, you are forced to speak English, and why not, Yeah, I just ask because sometimes there is the perception, oh, they're already adult, they want to be dependent. But I still think that it's a good idea, at least just for the first 2 months or the first terms, until they have free time over the break to move out. But I don't think I think even they already an adult is still a good option to consider. Yes. Yeah. I also agree. Yeah. And the Langara homestay minimum stay is 2 months. So after 2 months, if you want to move out, you can. Or if you have any issue at the homestay, you can always go to homestay office and then talk to coordinator. So yeah, but usually a lot of students ended up staying a year or more. Yeah. ก็สำหรับใครที่อาจจะมีความกังวลเรื่องที่พักนะครับลังการ่าเป็นวิทยาลัยเดียวในย่านเมืองแวนคูเวอร์ที่เป็น Public Institution เนอะที่มีบริการโฮมสเตย์นะครับหาโฮสต์แฟมิลี่ให้กับนักเรียนเนาะเป็นโฮสต์ที่เราได้มีห้องส่วนตัวมีอาหารให้นะครับแต่อัตราที่ค่อนข้าง affordable นะครับเพื่อให้เราช่วยปรับตัวนะได้เรียนรู้วัฒนธรรมในเรื่องต่างๆที่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือต้องไปเผชิญต้องไปเจอในแคนาดาเนี่ยโฮสต์ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเด็กจบใหม่นะครับโตแล้วผมก็ยังคิดว่าอยู่กับโฮสต์ได้นะครับไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับแล้วก็ช่วยให้เราปรับตัวช่วยให้เราเริ่มต้นได้ไวแล้วก็ไปได้ต่อนะครับก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถที่จะเลือกใช้บริการได้สำหรับใครที่อยากไปแวนคูเวอร์มีปัญหาหรือกำลังมองเรื่องของที่พักนะครับหรือมีข้อจำกัดหรือมีประเด็นเรื่องที่พักที่อาจจะเป็นกังวลเนี่ยลังการ่ามีบริการโฮมสเตย์ที่สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับในการพักอาศัยขั้นต่ำก็คือ2 เดือนหรือใครจะพักเทอมนึงแล้วก็ค่อย move out ก็สามารถทำได้ไม่ต้องคอมมิตระยะยาวแต่อย่างที่โทโมะบอกก็คือนักเรียนส่วนใหญ่ที่อยู่กับโฮสต์ส่วนใหญ่อยู่แล้วแฮปปี้ก็จะอยู่ต่อกันเป็นปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องคอมมิตระยะยาวนะครับผม Alright. Okay. Thank you, Tomoe. Thank you. Yeah, Okay. I hope I can see you guys in Vancouver. โอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมในวันนี้หรือรับชมย้อนหลังนะใครสนใจ Langara College ก็อ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในลิงก์ทางด้านล่างที่เดี๋ยวเราจะแปะไว้ที่หลังหรือว่าติดต่อมาทาง Line Official @KORPUNGUN นะครับก็เดี๋ยวทางเราจะตอบกลับให้นะครับขอบคุณมากนะครับ Alright, thank you. Thank you. Okay. Bye bye. Bye bye. Okay.